APHLC atum AB lapu alam abang ke lake ave pu ke arnisi si tarik 30 arnisi thekdaklo. Nelitum ketheklong ke J I Kathar pen Angtong atum arlo lapu-an kachinghon pu ke nelitum ke arnisi si thek ta ketheklong lang. Angtong tame J I Kathar aphan amanpi lapen J I Kathar ta Angtong aphan chinghon pu abang ke arnisi tarik 30 arnisi thek ta. Ahok, alangli sitame bang riso lang arta do-edet lang apot hala Longwa kedam abang ke parjujidet pu alam abang ke sar along ta chethanlo he, aphi abang ke chethanlo. Lapen rat atum ta pu laso alam abang ke party pulo tangte isi aron dokok apotsi chingvai sar nangji. Laso alam hedi lasi constituency 26 atum ta laso alam ke pu Longwa kedam ke mesenlo sitame laso Longwa keja ke kedam mane alangli inutvet kedam bi Central Committee aphan parjujidet abang ke chokche chot pu alam abang 26 constituency atum ta pu. Laso alam pulo Angtong akai sitame laso alam chematha damlo, alangli ta chechini je o rat atum pu apot ahok. Laso alam pusi J I Kathar sitame la-an arni kaningje ta ahok tema pu alam ke alangli chematha dam. Laso apotsi alangli ta pulo Longwa kedam abang ke lake chingvai sarsedet apot chokchedetlo apotsi neli ta chokchelo, lasi non kevangji abang ke Central Committee mate sar J I Kathar kopima nangkapinkha, lasi klempo pulo Angtong akai atum ta laso arni pulo Longwa kedamlo, lasi ajahak constituency amukha abang ketangte dolang. Laso alam alangli ta pulo lasi, laso alam ke, laso akam abang ke patangdet nangji sar pu alangli pulo. Amatsi J I Kathar sitame laso alam abang chekroidun peme. Lasi non Longwa kedam thuji abang ke arnisi ta parailo lake. Tarik 6, tarik 6 labangso chiklo pen amatsi dampo, tarik 6 lake J I Kathar mate Angtong aphan sitame kachinghon pensi alam chekroidunlo lasi. Lake ajahak atum non opposition atum nangpudun J I Kathar ta remdetlo Angtong alongsi dunlo pu. Laso alam kali lake bang opposition nangdinun tha bodi. Ajat ta lake nangpudunpo sita ahok alam abang ke, ahok hak arlo alam abang ke Angtong lapen J I Kathar atum ke chinghon binongpo abang ke arnisi ke lake thekdaklo lasi J I Kathar ba Central Committee pensi non aduo abang ke lake Longwa abang ke japonpo, constituency do-an sitame labang ke pajuthuipo, non tarik 6 pen chengsi uning hang an atum dunpo. Jasemet pini abang ta lapu helo, netum kachingrum ke lake kadokave arat atum anding karong susu kali, athak alam ke chinine chingvai sai nangnang asonsi kedamtang kadokave ta theklong mati di. Setame tarik 30 arni la J I Kathar pen Angtong Ingti atum kachepakeng ba latum chinghon-o pu alam karjulong kachini pen ajok pini laso abirta je ajahak atum mathalo APHLC ke AB pulo mati di. Chethak un phun po pon pusi monit atum kamathalo aning dip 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 lapuson lo. Sita lason alam kali, kachethakji alam masi le damdedet. AB alam masi le damdedet arnisi tarik 30 arni masi netum chini pemelo, J I Kathar lapen Angtong Ingti atum alanglitum kekhai aphan chinghon peme, alanglitum khei asentiment keche aso aphan amen ingthan nangji pu along alanglitum ning isipet arjap thip. Laso alam karjulong je APHLC atum ke tekak ke keche aso aphan amen ingthan vek nangji pu laso isipet dothek pu alam karjulong rat atum abirta kelong je APHLC ke AB ave pu alam karjulong pen ajok pini netum Singhason arat atum ta aning karong masi alanglitum dothek vangvedetlo, netum pini meeting phalo nanglitum anta theklonglo kadiyo. Tongsekot non nini pen nithom angbong si netum laso meeting kephalang. Kevang ke-ong so kali, lasi netum adim ta dak Langso Kangkut picnic spot along masi netum thik athikdetlo, lake chetong an arat pen netum an champlang sita chora peji lasi anuttin aning keme pen pini ok ta van abang dolo athe, ok ta non pensi chodetlo athe MP election te chethan aling ta haipo, alam abang ke kadokave chethak dak puson te haihelo, monit atum lasonsi aning dile sita kachethakji alam si avedetlo si haipo APHLC ke non MP election ke pu alam si monit atum lo aning dolo si monit atum aning keme pen mane phokep kipi abang to 20 kipi atum ta do. Komane do abang ke 300, 400, 500 pi ta do. Lapensi nelitum pini abang ke ok an pa hisap lo chora phruipo, lasi pini pen ke nelitum kam adeng kachethak ason lo, nelitum non MP election ke tibok helo pusi penap penapdik pen ke Singhason constituency ke arong tin ta lut khaipo, kam keklem aji aphansi pini nelitum ke kachepangrumlo ba adeng kachepeklo. Lahelo alamthe abang ke. Constituency pen ladak Langso Kangthu picnic spot along nelitum Singhason Constituency Committee Joint Extended labangso meeting kepha ke achiklo jonte nelitum la tarik 2 arni nelitum joint executive meeting do, labangso meeting along pini nelitum la Singhason constituency along CC committee klem bangphu bangphi, lapen ke la PS along keklem, president, secretary lapen members atum kedo-an dak kachetong abang ke nelitum la achiklo jonvang tarik 2 kachingvai alamthe ta do-iklo lapen ke non nangkeleji la MP election labangso aphuthak nelitum pini dak nelitum chingvai, je non nangkeleji MP election J I Kathar sir aphan nelitum APHLC ahin pen pahai nangvekpo pusi nelitum dak 20 nong Singhason constituency klembangphu bangphi atum an ke nelitum dak pini along dak cheparailo. Lasi non nelitum la APHLC among ta kedamtang tarik 30 arni nelitum la Central Committee Joint Extended lapen LA lapen CC 26 kadokave chetongpet pensi nelitum la Diphu Pirbi Market Auditorium Hall along nelitum hadak constitution ta cheparai-etlo lapen ke la longvak aphuthak ta nelitum sob chekroipet pensi non nangkeleji tarik 6 pen ke ako nelitum APHLC ahin pen longvak ta kechengthu-ikpo. Dak la Diphu town along pen. Pusita ban hok pen seta nelitum longvak abang cheng-ikpo. Lasi nelitum angbong, la APHLC angbong ke nelitum ke ning isivet, ning isivet, eklaivet si do, nelitum dak kachethak, kacheplek lahai alam ave, apotsi nelitum ning isivet pensi klem rapet dam rapetpo pusi nelitum la 20 Singhason pini ladak Joint Extended meeting along ta nelitum kadokave ta nelitum chingvai sar pensi lam kam ta non nelitum mesen pen klempo pusi nelitum dak Singhason ahin pen abang ke cheparai ponlo. Lapu-ansi neli nangtum aphan pachini cholo. Kardom.